kuchokera ndithu kumeneko ku Lunchenza afika ndithu ndi zotsatira zimenezi, ndipo m'manja mwawomu muli ndithu chino chimene bungwe la meki likhale likulandirira ndithu zotsatira zimenezi komanso kulengeza. Ndimafuna nditacheza nawo iwowa kuti kodi ulendo wawo wakhala otani kuchokera ku National Tallying Center, komanso tiaziwe iwowa. Muli bwanji? Inetu ndili kaino. Muli bwanji? Inetu ndiliso bwino. Nde taona kuti inutu mwakhala oyamba kubweresa anda polisi kupita mmasenta athu wose. Koma ndimafuna ndikupempheni ndikudziwa zoti uchoka ku ku Lunchenza zisankho zaenda bwino. Kuyambira deployment kulandira katundu, chigalimoto chafika ndi katundu, ma ballot papers, ma monitors anali. Mwina mukufotokoza chonchi anthu atha kumaona kumbuyo kwathuko amenewo ndi makatoni ndithu mavota amene anthu aponya ndithu, ndipo awa amene tikuyankhula nawo ndi amene amayang'anira zisankho kumeneko. Nde mukamaona anthu akunyamula makatoni kumbuyo kwathupo kumasiya kumeneko nde kuti abwera nazo ndithu zotsatira zimenezi za mavoti kuno ku National Tallying Center. Inu ndi District Returning Officer DRO aku Lunchenza kumeneko. Nde mwati zisankho zaenda bwino motani? From siku limene tinalandira katundu wovotera, timasegula ma monitors analipo, wose wofunika kuti akhalepo analipo. Kuyamba pamenepo deployment inali ija yoti chamula zinthu zija kumapita ma polling stations, nde kuti security ilipompo from the first day mpaka tamaliza. Dzulo ndi pamene tinali ndi challenge kuti mwina tibwere mochedwerapo chifukwa cha vuto la internet. So most of the day ningoti siku la most of the day tinatha kuti network ikuvuta pangapo mwina keza choncho, koma chakumazuloko nde inali kuti sopano yamba kutani kuyenda bwino. Sure. Mwina tinaona pankhani imene mukunena ya internet, mkulu wa bungwe la meka mati yayi koma madera ena mwina sina livuta network koma magadget kwanu kumunaonetsetsa ndithu kuti inali ya network. Yeah, in terms of transmission of internet, koma in terms of ma electronic management devices aja koyambirira pamene timayamba kuvota malo ena kunali vuto limenelo kuti machine aja amakhala ngati akuvuta, koma sizinatenge nthawi yayo, mwina within 10-15 minutes nali kuti zayamba kutani kugwira ntchito and voting inayamba ndikupitira bwino. Yeah. Ndiye munamaliza nthawi zanji kuonkhetsa zonse kutumiza ndithu zotsatira pa machine, nditero kuti pa machine electronically kubwera kuno ku Tallying Center ndikulongeza ndikuti chilichonse ndithu chatheka? Munamaliza nthawi zanji? In terms of kutumiza ma results zinachitika madzulo yesterday in the usiku, ndingotero usiku mwina chapa 10-11 takutero, koma in terms of kulongeza kuti zonsezo tilongeze bwino
mama wawo. Yeah. kuti mwanyamuka ku Lunchenza lero lomwe. Pano mwina mungotifotokozera kuti mwakumanako ndi mavuto otani kuti muchoke ndi zotsatira zimenezo kuchoka ku Lunchenza kuzafika kuno ku National Tallying Center. Kunena mwachilungamo, I think tayenda bwino. Mulungu watisogolera sitinakumane ndi vuto lina lililonse. Mmene tinanyamukira ku Lunchenza tayenda bwino mpaka tafika malo ano. Munanyamuka anthu angati kuchoka ku Lunchenza kubwera kuno kuzasiya zotsatira zimenezi? Tinanyamuka ine as district returning officer, assistant district elections officer, ndi security. In my car I had 2 security men. Moto ina sunaliso ma security men awiri. Chabwino. Tathokoza kwambiri mwina atira nkhule nanu kumapeto koma kwa padali pano tionere kuti kodi apa chikuchitika ndi chani makamaka pamene zotsatira zimenezi zafika. Ndimafuna ndimpemphe nzanga Henry Chulu komanso Fale Banda kuti titasendera ndithu pamenepa kuti tione kuti kodi zotsatira zimenezi zikuyenda bwanji. Nzanga Fale Banda Kasambala kuti zafika chimene chizichitika ndi chani. So pamenepo asangwani mwafrirwa amene ali mneneri kuchokera ku bungwe la MEC akufotokozera ndithu dongosolo lonse mmene zinthu zikuyenda ndithu kuchitikira pamenepa. Number 00, okay. EBD 00 MW. No. Oh, okay. I'll start again. EBD 1 00 MW 00 0. The key number is second one 00 66 759. Okay, that's our live kit. It's a live kit. Then we also go into the backup. Do you mind putting the microphone yourself? Okay. For the backup, we have SN, that's serial number. ED, EBD. It's serial number. EBD 1 00 MW 00 03 435. Now the key, we have 00 66 755. The second one is 00 66 765. Give the other one.
Okay, we need another one to verify for kids from the centers. From the constituency tally center, sorry. Yeah, can somebody come and read out the serial numbers? Yeah, somebody with eyes, proper eyes. You start with this. The SN is serial number, then the. Okay, starting. So we have the FN. I should start again? Okay, fine. Okay. EBD 1 00 MW quad 0 747. I will start again. EBD 1 00 MW quad 0 747. Now for the serial numbers, it's got a serial here. For the serial number, it's 01390669. I'll start again. 039069. This is the backup for the RO. Yeah, go ahead. EBD 100 MW 000 4587. EBD 100 MW 000 4587. Zero 39061. 39061. The last two has got 1 1 two numbers. Yeah. EBD. This one is the serial number, right? Serial number, yeah. Go ahead. EBD. Kit number. Kit number, right? Yeah. EBD 100 MW 000 1005. I'll start again. EBD 5 01 39057 01 39057. So this is backup. Okay, fine. All right. For the one. Okay, fine. All right. So we are starting. EBD 1. That's a backup for this. Backup for grade 2. Backup for grade 2, yeah. We are starting again. EBD
1 00 MW 000 4162. EBD 1 00 MW 000 4162. Serial number. Now we are reading the serial number. 01 390 65. 01 390 65. EBD 1 00 MW 000 3983. EBD 1 00 MW 000 3983. The serial number 01 390 63. 01 390 63. Okay, this is the backup for Creek 1, as we can see here. So I will start with the kit number. EBD 1 00 MW 000 2147. EBD 1 00 MW 000 2147. So we're going to read the serial number 01 390 70. 01 390 70. ndomeko imene cholinga chake nchani nde mmene zatelemu zafika kuno ku Tallying Center chimene ayambe kuchita abungwe limene lilameki pakadali pano ndi chani ndipo ngati Amalawi tiyembekezere zotani kuchokera ku Zotsatira zimene zafika zapamanja kuno mukufotokoza kwawo Annabel nde mongofotokozera pang'ono mwaona ndithu kuti mabokosi aja a black amene amatchula manambala ndikumalowetsa mkatimo zosonyeza zokuti
afotokozera ndithu kunena kuti ma serial number amabokosi amenewa ndi otani. Nde zikusonyeza kuti pochoka ku Luncenzako ma monitors azipani zosiyanasiyana mmene amanyamuka anthu amenewa ana lembanso ndithu kusunga marekodi okhuzana ndi ma serial numbers amenewa. Cholinga chokuti akafika kuno ma monitors azipani zosiyanasiyana amenewa akabwera kuno athenso ndithu kumafanizira manambala amenewa ndi manambala amene achoka ku Lunchenza kuti asimikizedi kuti mabokosi amene afika kuno ndi omwewo ndithu. Nde apa tikuona kuti apathulanso katoni lina ndipo akuona zimene ndithu zili mu katoni imeneyi komanso kuziunikira bwinobwino. Pamene papa pakuoneka kuti pali ma monitors inso azipani zosiyanasiyana amene ali kuno ku National Tallying Center. Nde tikhale tikucheza ndi mneneri wa bungwe limeneli la Mega Sangwani Mwafulilwa amene akhale akuti fotokozera bwinobwino kuti kodi ndondomeko imeneyi ndi yotani, nanga ndondomeko imeneyi ikatha chonchi kenako chizichitika ndi chani, kodi izi zizichitikanso kwa zotsatira zapamanja zonse zimene zikhale zikubwera kuma district osiyanasiyana, nanga cholinga chake makamaka ndi chani kuti ndondomeko imeneyi ichitike. Koma mmene ndinafotokozera muja kuti izi ndi zotsatira zachisankho kuchokera ndithu ku Lunchenza municipality, zoyamba kufika kuno ku National Tallying Center. Ndemwina mongo fotokozerapo wapampando wa bungwe la Mega Anabel Ntalimanja pamene amayankhula ndi atolankhani anafotokozera kuti iwo ngati bungwe la Mega sayamba kulengeza zotsatira za chisankho kuchokera madera osiyanasiyana zimene alandira electronically, zimene anthu kumadera akuatumiza pa makina. Sayamba kutero pokhapokha atalandira zotsatira pamanja kuchokera ndithu kumadera kumeneko kuti athe kuzifanizira kuti kodi zotsatira zimene alandira pamakina ndi zotsatira zimene zabwera kuno zapamanja zikufanana. Akatero anatero kuti ndi pamene angathe kulengeza zotsatira zimenezo kuchokera kudera limenelo. Nde monga ndafotokozera kuti tsatane wa zonse wa process timpemphe mneneri wa bungwe limeneli la Mega kuti afotokozere bwinobwino. Koma amene mukuonera pamenepa kuti ndondomeko idakachitikabe yowunikira kuti kodi makamaka chabwera ndi chani. So kuphathula kwa makatoni amenewa pali anthu ochuluka ndithu kuunikira komanso kutsimikizira kuchokera kwa abungwe a Mega komanso ma monitors ochokera ku zipani zosiyanasiyana. Ndetu pamene ndanenera kuti pali ma monitor ochokera ku zipani zosiyanasiyana achikulire tabwerani simwaona amenewa koma mungomva ndithu mawu awo angotsimikiza kuti kodi achokera kuti. Muli bwanji? Zili bwino. Ndakuonani kuti mwakhalatu kuno tumakhala limodzi ndipo mukumakhala nthawi zonse tumaso tong'olatu kuti muone kuti kodi chikuchitika kuno ndi chani, makamaka inu mukuzatani komanso mwachokera kuti. Ife tabwera kuno zaona ndondomeko ya mabweredwe a matare sitimene akubwerera komanso kusimikizira ndi zimene anzata kutorera malo amene amaponyera mavoti. Ife tachokera ku NDP ndithu. Dzina? Ine ndine Matthew Sikwese. Nde tikuona kuti apa mukuyang'anitsitsa kuti kodi chikuchitika ndi chani, makamaka inuyo roho yanu kumalo kuno ndi chani, komanso mmene zinthu zikuchitikira awa ndi mapepala oyamba ndithu amene afika kuchokera ku Lunchenza mukuona bwanji? Ife receive kulanda zokhala zayamba bwino pakati pandiona kuti at least zimene timayembekezera zimene zinali pa
zimatumizidwa malo oponyera mavoti zamba kufika zimene zikutipasa chilimbikiso kuti zomwe zinatumidwanso kumene kuja zimene zikubweranso kunoko zimene zikutipasa chisingizo kuti tikamapanga compare ma results amene ali kuno ndi amene anzathu alitumizira tiona kuti mwina zinthuzi zitamakhala zofanana ndi zimene zitipakise chilimbikiso komanso kutipasa chithunzithunzi chenicheni kuti zinthu zimene tikuyembekeza kuti zichitike ndi zimene tikuziona. Ndimaona kuti manambala amalengezedwa aja mu malemba cholinga chake ndi chani mukalemba manambala amenewa? Timafunanso tipange compare ndi anzathu amene atimira kumene aliko kuti kodi zinthu zimene zinali ku Lunchenza zimene zafika kuno kodi zinthu zimene atitumizira ndi zomwe zidi nchifukwa timalemba ndikupanganso verify ndi anzathu kuno kuti okay katundu amene mwatumizira ndi amene anali ku Lunchenza ndi amene titalandira kuno andi akuyenda kupanga chani kupanga teki tofuna tionesese kuno kuti chilichonse chimene timayembekeza chichitike amene chani tikuyembekezera. Chabwino ndathokoza kwambiri. Ndikuonanso abambo ena apa kuyang'ana mwachidwi timafuna tikudziweni achikulire komanso kuti mwatulukira kuno chifukwa chani. Ine ndi Arthur Bito ndabwera kuno kuzayimirira chipani chathu cha odya zakalibe mlandu kuti tisaone zomwe tinakapanga pa 16 September zotsatira zake ndi zimene zayamba kubwera panopa ndiye tifuna tione kuti zimene zatumizidwa uko ndi zomwe kunoko kuti zikhale kufanana kuti tipeze mtsogoleri weniweni amene wachita bwino pa chisankho chimenechi. Moti inu odya zake mukutsatira ndithu china chilichonse kuno mmene chikuchitikira bwinobwino? Tikutsatira china chilichonse kuyambira siku limene tayamba pa 16 kufikira siku la lero tikumakhala tili konkuno tikumaona china chilichonse chimene chikuchitika ndipo tikufuna titenge umboni weniweni. Chabwino takuthokozani. Zikomo nde pamene patu katoni ina iliyonse ikuoneka kuti akufuna ndithu aphathule kuti aonetsetse komanso anthu aone kuti kodi chimene chikuchitika makamaka ndi chani mapepala amene afika ndi otani mamonitanso akuyang'anira abungwe la MEC nawonso akupanga rekodi kumaona kuti yayi kuno kwafika ndithu katoni yakuti ndipo mukatonimo muli zotere ndipo zalembedwa motere ndi mmene akufotokozera mamonita kuti akaona zimenezi akumayankhulananso ndi anzawo amene anali kudera kumeneko kuti aone titsindike pano kuti izi ndi zotsatira zoyamba kufika kuno ku National Tallying Center ku Bingwa Mtarika International Convention Center BICC kumene ndithu bungwe la MEC lili kulandira zotsatira kuonkhetsa zotsatira zimene zikuzunikira bwinobwino ndi kulengeza ku mtundu wa Malawi kukhalenso kukuchitikira kuno ndipo tinene kuti a MEC akayamba kulengeza zotsatira kuchokera ku madera osiyanasiyana ndi zija zimene timazinena kuti official results chifukwa choti zimakhala kuti zotsatira zimenezi azukira bwinobwino mmene anthu anatumizira akaonanso zikalatazi ndi kutsindika kuti ayi ndi zomwezi amaulutsa ku mtundu wa Malawi zija zimene mukumamva kuchokera kwa ife atolankhani komanso anthu ena osiyanasiyana zimene zija zimatchedwa unofficial results kapena unverified results. Nde achikulire ndakuona niso muli nchidwi apa kujambula kutenga zithunzi pa foni makamaka mwapezeka kuti chifukwa chani komanso ndinu ndani? Zomwe kwambiri Lea ineyo ndi Sosa Chimimba ndabwera kuno kuyimira chipani cha People's Development Party PDP. So ndabwera kuno kuzachita observe chilichonse chimene chikuchitika kuno chifukwa kuti kunoko ndi kumene kukufikira zotsatira za zisankho kuchokera kumadera konse kumene chisankho chinachitika. So process iyi takati kuitsatira kuchokera pa 16 paja 17 lero ndi 18 tiyitsatirabe mpaka kumapeto kuti onesese kuna kuti process yonse ya zisankho yayenda mwa free and fair. Ngati pali zolakwika zimene tingazione pano zotsikuti zimvetsesa ndi kuti tindi ufulu owafunsa akuluakulu omwe ali pano komanso kuchita verify ndi mamonitors athu omwe anali ku field. Chifukwa chani ngati inu a PDP muli chidwi kwa basi kuti muone mmene ndondomeko yonse ikuyendera komanso kumatengati zithunzi choncho kumasunga motero? Ifeyo ngati
pambali pa process imeneyi ya masankho tili ndi ufulu ndithu komanso udindo oonetsetsa kunena kuti zotsatira zimene zizatuluke kumapeto kwa zochitika zonsezi zizavomerezedwe ndi wina aliyense, kotero kunena kuti ngati sitiona nawo, ngati sititsatira nawo chilichonse imene chikuchitika pamene papa, kuzakhala kosavuta kwa ife muna kutsutsana nazo zotsatira zomwe zizabwerezo. Koma ngati tilipo mpano kutsatira china chilichonse kuonetsetsa zotsatira zomwe zizabwerezo, tizakhala ovomereza chifukwa kuti sitaona chilichonse chimene chimachitika. So ngati tengapali tikuona ngati ndi ufulu komanso udindo wathu oonetsetsa kunena kuti china chilichonse tikhale nawo limodzi. Chabwino ndimafuna kuti apa zikuchitika izi so ndithu tikhale tikucheza ndi anthu amene wankumaoneka ndimafuna ndikupempheni ndikudziwa kuti muli nchidwi ndithu chofuna kuonetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani pamenepo, koma ndimafuna anthu aone kuti akulankhuladi ndi monitara. Inu mwati mwafika kuno pa 16 September kuunikira zonse ndithu zimene zikuchitika kuno. Inu mukuona kuti zikuyenda motani kuchokera kuno ku National Tallying Center ku Bicc mu mzinda wa Lero? Kunena mona mtima kuchokera tsiku lomwe nabwera kuno pa 16 kuzafika tsiku lalero pa 18, zambiri ndingane kuti zikuyenda bwino. Process ikuoneka ngati ili slow, komano make ikuyesesa ndithu kutsatira timati procedure kamena kuti ndondomeko yomwe inakhazikitsidwa step by step. Ndipakapita nthawi akuluakulu ameke akumabwera kumati yankhula pa zimene zikuchitika ku field komanso kumadera osiyanasiyana. So mwachidule leya ndingane kunena kuti kuchokera nthawi yomwe tafika kuno kuzafika pano, ngakhale kuti anthu ziyembekezo zathu tikumafuna zinthu zizachitika mwansangasanga mwapompopompo, koma chona chake nchona kuti ameki pambali yawo akuyesesa ndithu akusatira ndondomeko komanso dongosolo lomwe linakhazikitsidwa. So kufika pakali pano ineyo ngati oyimira PDP ndilokhutitsidwa ndi mmene ameki akugwira ntchito zawo, komanso mwina mmene mulili ngati mchipinda muno mukuoneka kuti mulibata ndithu chitetezo chabwino chilichonse kuti aliyense ndi omasuka mmene ndamasukira ine kuchita observe china chilichonse komanso kuyankhula mmene zinthu ndikuzionera. Nde apa mukujambula kumapanga rekodi izi zotsatira zimene zabwerano kumene mmene mwateromu nde mukumachita chani ngati mamonita amene muli kuno ku National Tallying Center? Kuteroko ifeyo ngati oyimirira chipani ndikuti kumbuyo kwathuku kuliso anzathu akuchipani amene akuyang'ana amene atitumiza ifeyo kubwera kuno, ndikuti zimene tikuziona kuno tikumalumikizana onse akuluakulu anzathu achipani acho kwauza kuti kunoko situation ili motere. Pamene pakuoneka kuti sipakuoneka bwino sitikupamvesesa, tinapasidwa mwayi ona kuti tikhoza kuwafunsa amene ali akuluakulu ochokera kumeke komanso mwina nkhale ali achitetezo amene ngati kuli kuyenera kutero tili ndi ufulu owafunsa, tili ndi mwayi umene oti atifotokozere bwinobwino. Ndipo ngati zikuoneka kunena kuti muna sizikumvetseseka tinapasidwanso mwayi olumikizana ndi mamonitors athu amene anali ku field kuti tiafunse kuti kumene kunali zotani, kuno taona izi uko zinali zotani. Cholinga chonena kuti tikamachoka kunoko tikhale kuti takhutitsidwa ndi chilichonse chimene chachitika kuno. Chabwino ndakuthokozani kwambiri, kapitirizeni kugwira ntchito yanu. Ndimafuna ndibwerezenso kuti apa pakuchitika ndondomeko ndithu yowunikira zikalata zimene zachoka ku Lunchenza municipality, zikalata zoyamba kufika ndithu kuno ku National Tallying Center. Nde pamene papali ogwira ntchito kubungwe la MEC komanso mamonita ena ndi ajandalankhulana nawo ali pamene pandithu kuunikira zonse, komanso atola nkhani kuchokera ku ma media house osiyanasiyana alipo mpaso kujambula kuona china chilichonse. Kupatula pamenepo palinso chitetezo chokhwima atu pamenepa kuonetsetsa kuti ayi palibe ndithu wina aliyense amene akuchita zake zosayenera. Apa ndikokenso ena achimwene tapani amene wandinaona ndithu kuti nthawi imene amaunikira mabokosi aja blagaja amakuwa ndithu taimani mbali imeneyi amakuwa ndithu kumanena manambala amene ali pamenepo. Tikudziweni mwachokera kuti komanso mukutani kuno ku National Tallying Center? Ineyo dzina langa ndi Francis Kanduwa, ndabwera kuno kuyimirira chipani cha Democratic Progressive Party. Ndithu ndinakuonani kuti mumakuwa apa kumanena manambala mamonita anzanu kumalemba, inu mukuchita zimenezi ndicho linga chotani komanso mukatere mukumachita chani ngati mamonita? ifeyo ntchito yathu kuno ndikuonetsetsa kuti china chilichonse chimene chachitika ku polling center, pa constituency tallying center komanso ku district ndichofanana. Tabwera kuno kuti mene timachita pene paja kuti mapanga verify. Timaona mukhoza kuona kuti timawerenga panali ma serial number pene paja, panali ma kit number. Kutanthauza kuti mamonita athu pa ground ajambulanso zimene zija atolera china chilichonse, ndiye tikuyenera kuti tionetsetse kuti zimene atolera iwo ndi kuno kuti pange confirm kuti zikufanana. Chifukwa chake tili pano. Ntchito yanu ikuyenda bwanji kuno ku National Tallying Center? Masiku amene takhala panopa tikhoza kuona kuti ntchito ikuyenda bwino ndithu. Ngoti takhala tikudikirira kuyambira Tuesday amalawi atapita kukaponya vote, so takhala tikudikirira kuti tione ma results amene abwerere. So oyamba ndi awawa amene afika Lunchenza municipality
ndichikhulupirira kuna kuti ntchito iyi imene yayamba chonchi iyendanso bwino pakana kumapeto koma so far tikhozana kuti kuno ntchito ikuyenda bwino ndithu komanso commission yonse ikumabwera ndithu kumatiyankhula kutipasa ma updates kutiuza zinthu zimene zilili, so we are hoping kuti this trend will continue up to the time imene ma results apangidwe declare. Ndithu chabwino ndathokoza kwambiri, pitirizani ndithu kugwira ntchito yanu imene mwabwerera kuno. Ndinene apa mobwereza kuti pamenepa pali ndithu ma box angapo amene afika kuchokera ku Lunchenza municipality, ma box oyamba azotsatira zachisankho kufika ndithu kuno ku National Tally Center, ndipo atsekula pamenepa box ina iliyonse mmene mukuonera apa atsekulapo ndithu ma box awiri ndipo akumatulutsa china chilichonse ndikuona kuti kodi mmene mumuli chani komanso zalembedwa motani. Mmene afotokozera mamonita aja ndatero kuti pali mamonita ndithu azipani zosiyanasiyana pamene pakuwunikira kuti kodi kwabwera zotani, kuonetsetsa kuti ndondomeko yonse maka ikuchitika ndithu mwa dongosolo lake. Nde mungoonako pang'ono kuti kodi pakadali pano pamenepa pakuchitika zotani. Nde akamaliza tiyankhula ndi mneneri wa chipani makamaka mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Sangwani Mwafrirwa kuti atifotokozere kuti mmene zatelemo tiyembekezere zotani, chimene chikhale pamene pandithu akuunikira komanso kuwerenga mapepala amene alongezedwa mu pepala limeneli. Komano apa tikuona kuti mapepala amenewa sakuaphwathula makamaka koma akungo awerenga ndithu ali mpepala.